Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 20-гӀа де ду. Уьнан дуьхьало ечу оперативан штаб статистико гайтарехь, Оьрсийчохь дийнахь-буса коронавирус гучуяьлла 8765 стагехь. Товелла цамгарх оццу хенчохь 9262 стаг. Аьлча, коронавирус алсам яржа йоьллачахьана схьа дуьххьара охьадолуш го цомгуш хиллачийн терахь тобеллачу нехан терахьал. Юьхьанца дуьйна схьа 309 эзар стагана герга кхетта ун Оьрсийчохь. Велла коронавирусах 3000 герга стаг. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса коронавирусах бархӀ стаг велла Къилбаседа Кавказехь, керла дархо ву 570. Уьнан дуьхьало ечу оперативан штабо бечу хаамца, Дагестанехь велла виъ стаг, Къилбаседа ХӀирийчохь кхоъ, Ставрополь-махкахь цхьаъ. Верриг коронавирусах Къилбаседа Кавказехь велларг ву 173 стаг. Дийнахь-буса тӀекхиъна дархой Краснодар-махкахь 91, Дагестанехь 90, Къилбаседа ХӀирийчохь 62, ГӀебарта-Балкхаройчохь 66, Адыгейхь 62, Ставрополь-махкахь 59, ГӀалгӀайчохь 42, Нохчийчохь 29, Кхарачой-Чергазийчохь 12. Ковид-19 юкъаяьллачахьана схьа цомгуш хилла цунах Къилбаседа Кавказехь 16265 стаг. Адыгейрчу Бжедуг-Хабаль юьртахь веллачу стеган тезетахь хиллачу нахах 151-на коронавирус кхетта. Красногвардейск кӀоштахь ковид-19 яржоро доьхку цхьацца ярташкара карантин мел ян, аьлла Адыгейн куьйгалхочо Кумпилов Мурата. ТӀаьххьара йолчу информацица, 561 стаг ву Адыгейхь уьнах цомгуш. Шайн махкахь коронавирус хьакхаеллачу нахах 6-гӀа дакъа лоьруш бу 380 стаг, хаам бина «Осетия-Рестон» телеканалехула социал страховани ечу фондан меттигерчу декъан куьйгалхочо Айларова Залинас. Царна фондера компенсаци лур ю 69 эзар сом герга, элира цо. Махкахь коронавирус хьакхаеллачу нахана дарба деш ву карарчу хенахь 2882 медик. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь, социал машанашкахь.